Mohi wa television ya Lesotho re o amohela hape lana la ha la Pelo E Ja Serati get a partner ke re ba file mona pula santsa o hwehla hohle mo lenteng ke re e ba le rona tsela ka jeno o bona na ke bo mamane ba ileng ba re kopa hore re tlo ba batlela marato a pelo tsa bona mme tso hopola hore le wena o monyetleng wa hotla lenaneo lena ha fela o ka re tshwara ka mohala ka potla di office tsa rona LNBS ka poya mane le boteng la rona Facebook hore re o batlele lerato la pelo ya hao mme la tsatsi la ka jeno he tseba hore lenaneo lena le tsheditswe ke yona Vodacom Lesotho etsa hore o se fetwe o tlo bona hore na tsatsi la ka jeno ba re file dimpho difeng ile a surprise ile hore o tlo bona hona baiti ba rona ba tlo tsamaya ka eng tsatsing la ka jeno go Pelo E Ja Serati gets a partner. He hopola re ka mona ka lenses in ka mane ka mo ke itseng he ke mona mo re tlo utlwa ditaba tsa mme le ntate bane ba ileng ba re kopa hore re tlo ba batlela marato a pelo tsa bona mme o hopole hore lenaneo lena tsa sena la ka jeno le tsheditswe ke yona Vodacom Lesotho ke itse o se suthe ile go tlo bonana ba re tshwaretseng tsatsing la ka jeno ile a surprise ile mogwane wa go tlotla kgwedi ya lerato ntate dumela o a phela ntate ke ntate man ntate Kobedi ntate Kobedi dibata ntate ko dibate okay ntate Kobedi o tswa kae ha se ke tota modimane motsong o bitsang ha ngo ntate but tshebelo ka motho a sa le moholo wa monna a ke go wa tswa lapeng o tsamae se ke phela ka mona ka hathetsana le sia ntate o motho a kile anyala o kila wa nyala mme o kae o hlokaetse o sa hlokaetse ke le motse kae mme a hlokaetse hai dingata ke kgolwana o hlokaetse nna 2008 okay 2008 jwale ha o soka o ka motho ha go bang kore ha o soka o nyala ka okay o na le bana ntate baba kae baba bit o ko go tshwetse he go qaqahanyane hona wena le naneng le go bewa ke nna ke batla motho o batla motho wa jwang ke batla motho wa hantle wa bona ya independent ya sebetsang le motho wa mme kapa ya bang mohlomong but wa le be motho ya ikgona go iketsetsa go motho hantle ntlo batla motho e le tla gona go thusana re tlo phedisana le yena e song ebe o itsitleile go wena fe ya se ke tlo mo phedisa e nna le yena re tlo phedisana le bonyane ebe motho a didimo di ka e fihlella tse kae ke gola o tlo 45 mhlamo o philela mona mo ke teng nna ke 56 okay a tlo bo 35 okay 35 o sa le mona ho aka tsukudisa o tla tsukudisa o ga tlo okay 45 fela 56 ebe motho a nang le bana ba kae bonyane ha ke se a ke ga motho a ka nna ba le ngwana le mongwe ba le ba babedi so ke taba o tana yena bana ba hae gona ho ba itse tsohle na gore na la gitse ebe motho ya gona go kitsa ntho le ntate taba tsa ha di tlwaetse wena o itse le mo di 56 ntate ke tshepa gore he motho go lokisitseng yena tsena ka jeno o tla khotsofala mme ditaba di tla tsamaya hantle mohlomong re tla lebella jwa ke a leboha hantle thank you ntate ha jwale re na le mme ha re tlotla hore na mme na di tebelo tsa hae ke di fentsa sena ka jeno la no la Pelo E Ja Serati mme dumela wa phela mme mna timo phela ke teng ke memang ho tswa kae ke mme matshidiso le swetsa ha iso ke matsi dula ha le qele okay mme o le mo di kae ke na le dilemo tse 49 o na le bana ke na le bana ba bararo first born ke ngwanana two ke bashimane a kompolele he wena o batla ntate ya jwang ba tseba ke batla ntate ya ka ba dilemo di 50 fela 60 ebe ntate
ebe ke tla re ebe ntate ya hantle fela, ntate ya nang le lerato, ntate ya nang le hlompho, ntate ya tsebang ho hlokomela motho wa mme. Okay. Mme o kile wa nyala? Ke kile ka nyalwa mme, le kile ka nyalwa ke sa le monyane haholo, mme bophelong ba lenyalo leo ha nka ba ka thola kgotso. Nka ba ka thola kgotso ka nnete, ya hle lenyalo ka ba la latefelo ka dilemo ke ile ka itjutsa hore nka se nyalo hape ho latela hore na ke fitile kae. Empa nako ha e ntse ya ke utlwa ke na le utlwana le tjheseho ya ke utlwa ke na le tjheseho mme kampo ke na le bodutu hore ka nka be ke na le motho eo ileng wa ka. Jwale le arohane ka molao le ntate ne re nyalane ka lenyalo la setho fela, la ho tseba malapa mabedi ya go tseba hore nna le ena re nyalane. Ho no ho se bena le dikgomo, go sena lenyalo leo ka reng ho na le mo re leng a saena teng. Mme ntate o sa bile a tswetse pele a kgola ka bophelo ba hae, hoba mme a nang le yena hona jwale se ba saenne le yena. Okay. Go lokiseditse ntate, ke tshepa hore wena le yena ditaba tsa lona di tla tsamaya hantle. Nka thaba ha o ka ba jwalo mme wa ka. The Wolves. Ntate Kobedi dibate. Ntate ma Kobedi dibate. Wa mo kwena. Ke ntai ke mo khese ke khwabana fela sengwa ka magana thaba mona magabeng mo. Tse jolo ka monna ka be ke totoba le nna ha ke se ke bodile ke etsa motho wa ka mona ka thetsana motho ke le si. So ke phela ona teng hona jwale. Ke phela ke le mo ke na le bana ba babedi ba ta ke dule le bona ba se ba phela mo ba phelang teng empa ntse le bana ba ka. Molekane wa ka le nna timeli ya kgola ka 2008 ha ba ke fose ke mo gona ke phelang ke le mo. O nna ka lebitso ke Ausmatshidiso Leswetsa ha eso ke matsi sebakeng se thoma hlonyeng. Ke na le bana ba bararo empa thuina ke se le batho ba seng ba iphedisa tjhe. A moholo o boetse ka o khutletse ka sekolong se sekolo sa setjhaba a mhlahlamang o Durban. Motho e seng ke phela le yena ke ya monyanyana fela. Ke ile ka nyalwa ka arohana le ntate, ke ka nyalwa ke sa le monyane haholo. Hola ke arohana le ntate se le lemo tse ka ba 24 ya ba ya bohlano ke arohane le yena. Ka etsa qeto bophelong ba ka le nna lenyalo bophela le motho wa ntate ne se takatso ya ka nnete ho latela hore na ke fitile kae. Empa he ke a bona motho a ntse o hola he le kelello ntse change fihlela le mo se fedileng ha ke nka qeto hore ka letsatsi le leng le nna e le ha ke qala ha ke bona lenaneo le ke re le nna ka letsatsi le leng ke tla ya ba sebete ke fihle empa he ke mona ke fihlile ke bana ke ne ke batla ke na le tlhoko ya motho wa ntate e nka phedisanang le yena mohlomong ke sebetsa ka difemeng. Nna a ke motho a ratang ho dula fela ke nne a rata ho itshebeletsa ka thata ke sebetsa ka difemeng ka mane ntate. Nna a ke sebetse ntate jalo o phela ka nga o sa sebetse. Ke le pensioner. Okay. Ke mo gona nne ke batla motho a tsebang a iphedisang. Ntate. Ha ke batle motho ke tlo mo phedisa. Ke go bomme ba ntse ba ke batla ntate a tlo mphedisa le bana ba ka. Ntate. So ha ke tlo gona go etsa jalo motho a so le pensioneng moputso o so fumana o so le ka tlase wa no ntse o thola o ntse o sebetsa. Ile go go so le ka ntswe ho wena o le motho ya neng a sebetsa fela ha e sa le o tlamme hore o sebedisetse hore
o hodise bana kapa o etse jwang o solekantse hore wena o le motho a neng a sebetsa o nno phele ntate ntate ke a so utlwa taba ya ka hona mo ntate jwale empa ke nahana hore ka kotsi bile re tsebane hona jwale tjena ntate se re tla nne re tswele pele ka ditaba tse ding jwalo bona re tsebana jwang mona ho etsahalang na ho tloha mona na ho etsahalang ke nnete ntate ke go ntho ke mpang ke ne ke sa ka utlwisa fela ke ona ana mme o itse o la nyala ho etsala ba ke ile ka nyalwa ntate ha se ke nyetse ke harogana le ntate ne re dula Durban kwana o la tlo re lata monana ke sana le ngwana le mong ka nako ga phela Durban sebaka se setelelenyana ke moo ho ileng ha bonahala ho ina le bothata haholo ho qeteletseng ke latuwe ke mme wa hae ya family ya hae ka nnete ke batlo bua maka ke batho ba ileng ba nsupporta haholo ho fihlela hona rale le kgodisong ya bana ba ile ba kenya letsoho haholo o ka yona je ntate o ntse ya le teng moneng re hagile teng tshinola le sena le mofumadi wa hae le wena ke go ntso le yena nna ntse ke lena asa inile ka molao a phela le mme wa phela le yena a ke go ne le nyalane re ne re la nyalana ha ke tsebe nang ka re ke lenyalo la mofuta o feng ba ke utlwe lenyalo la Sesotho ke le ntsheditsweng dikgomo bana ba hao le yena a ke re ba le ba bitsa ka phane ya hae ntate lo ka o tshoko batswadi ba hae bella nna ba o supportela sentse le qabana le ka bana lo go bana ba utlwisisa hore bana bano ke ba bona ke ba lelapa le ilo ngwezi ya lapa leno ke ne ke le ngwezi ya lapa leno hona le tokomane e teng che ha iyo hae ba jwalo ntso le molekano wa hae ka molao hae ba jwalo ke ntse ke le molekano wa hae ka molao ho fitlheletse ho ba le tokomane e teng e kgaolang lenyalo le nna lona lenyalo le feng bolela ba ke go nela ba le lenyalo mo ntate sebediswa go ba le lenyalo ha ba ba le tumelano pakeng tsa batswadi ba tsa malapa ba le lengolo le tlohang ha bona le ya heso hore ke lapeng leo ya ba ke go phela wa ka le yena jwale ke rena ha tumelana batswadi ba hao ba ka ba dumelana go nyetswe ga ka ba le tumelana pakeng tsa malapa ha ona tumelano e leng ya ngolwa fatshe se taba go ngola ha se taba go ngola tumelano e ya ba teng ya hore le nyalane ke mo khona la tsa ba tla o lata monna a o ise Durban mana mo le la qakana le phitlana teng a ke ta tswa ke re ile hore lenyalo la lona le ntse le phela ka molao empa se ena le molekane a khola ha ke utlwisise lenyalo le tsena na kgetsedi la Lesotho ntate bana gutlile ka le sebedisitse lona o sebedisitse wa tlangana la sebedisa go etsana a mo isela peng ha fitla lapeng ba le balapa le nna bo mohlankana ke bona ba tsebisang man mme ha o ba le tumellano ya hore lenyalo le teng pakeng tsa batho bana ba babedi lenyalo le teng dikgomo le tse ding tsohle ka phela tse tla etswa tse ka tswa di tla nne di itswe le wana tjena ntse ka nna di ntsha hobane ntse go nyetse motho le mosadi ya hae ntate ke ka mo wena o utlwang e ka re ho ka teng ka tsebo ya ka kapo nne ke be ka etsa qeto ya mofuta o tjenana ka tla mona ke mpa ke tseba hore hona le ntho tse ka etsahalang ka tseba ke ya gola go tle ka kutliso ya ha go ja o le ba etsa diphuputso pele o je ke le ka etsa diphuputso ba tseba ke di entse ka nnete ke di entse le tsona ntate ya ba go thweng ka diphuputso wa thwe se le hlalane se le le a gwana a gola keletso tse ke ileng ka di fumana ha ke ntse ke botsa diphuputsong tsa ka ke hore ntate o se a ena le lapa le leng lenyalo la Lesotho ntse le mo dumella wa ka nyala mosadi e mo wa bobedi ntse le mo dumella ga nyala mosadi e mo wa bobedi lenyalo ha le teng le teng mme ha le kgaowa le kgaolwa ka molao ha le kgaolwe fela
nna ntate ha ke ke mo gona ne go go rwetse ga ke mo gona o tla bona hangata kana go tse ding e ka ga hona tsena ha ka timela ya ba hothwe wena o tlogwala thapo nna o dula mo ma le terase ke monna ha o hele wa zwa dintho ke tsala ko la haiba mohlomong e ba lapa le nna kana lang ka le se le sena thasello fela the fact ya hore ba ntse ba sogo ga bana ba dile nna ba ba moele le bana ba bona go ne go bontsha go le bona ba ntse ba nka lengwetsi ya bona a gola ntho e neng ke etsa hore bana ba ne ba ipitse ka ba bitso a bo bona ke bana ne ke sa batle ho bana ba ka sehlogo sane so etsa ne ke sa batle gore ke etsetse bana ba ka sehlogo sa hore nna ha ke batla ho tswela pele ka bophelo ba ka ebe jole ke tlo ba le mathata ka bona teng ke a buisana ntse ntse but no sa no sa a ke na go no qala ba bitse ka mabitso a ka seboko seno sa mo ba mo nyetsweng teng le phane ya teng o no ntse le monate kana go o no re o ba bitsa o bane o le ngwetsi ya la palenwa ke yenda so empa la ha o so le ho bea ke re ke le nna ka tswela pele ka ba bitsa fela ke ga o qala qalwa ke taba tse nna ke bua ka lenyalo gore lenyalo la le ntse le phela go bana le a gaolwa ke le gotla ka mola ntse le phela so mohlao le gaotseng o le gaotseng ka molao e tla be ba bua le ha o sa le monna wa hae ha o sa le mosadi wa hae ha fela ntse le tjena ntse le yena okay ntate jole ntate ka bokgutshwanyane o ko hlonjetse ntate ka bokgutshwanyane rona wena ha ona ra le tjena qato ya ho ke fe ban ke bona ntho ena e telele ke be ya fela ya tatafala na o ka dula ka dilemo tse kana ya ba o ntsona le molekane o ka nna wa kgaosana yena ha ke nena ka nne e hle ha ona yena ka kotiso ya hao ba nna ka kotiso ya ka ka kutlwisiso ya hao nna ka kotiso ya ka o ntsona le yena go bane le nyalo la lona ha le ya gaolo ka molao e sa ka ya ba la molao go tswa qalo la molao jwa hantle tumellano ha tswa a ke re o ha o etswa ka lenyalo la Sotho lenyalo la Sotho le molao wa lo go to le ntse le sebetsa molao o na o so tlhakolong motho ngwana ha a shubetse ntate o tla ntjotsa gore ha a shubetse ntse ke lenyalo le montse sa hona bale le hona jwa le tsatsing lona le ntse le lenyalo e le gona ba le je hanga ka ya mola ka tsaka ntate lo ka ke monna ka ntse gona ntho ka yo ka etsang e hlile ntse le monna ha wa bana sohla ntate ntho ile ile ke ba tsa ha ke hana wala ba o feile o soma ka mabaka a hae but mpele ho ile ne re bua ho ile ne a ke ho etsa ha paske gare batho bana ba hloyane ke batla wena o ntjese nnete a ke re wa utlwa hona le tsena mohlomong o no batlile mme a sena molekane jolo ga ntse o lo khisi a tete ka mo wena o utlwang ka teng tate mme boemo bona go hlompha bona ha jwale re na le mme ha re utlwa hore na mme o tla ga o bone taba tsa hae le ntate di tsamaile jwang mme a ke tsena tseo lena le bolela thabo ka pho le bolela mme le thabo la ka ke thabile hobane neng mohlomong ke fumane nnete ya mme ntate ka nnete ha go tla ga dumellana ke tshoka bokhutsanya ntate ha dumellana le yena ka go bontsha hore ka o bakile ka ba le molekane ga rohana ntse ke le karolo ya molekane yo wa ka a go qaqa hana o no itse le arohane jwang le ntate mme ho etsalang ka ntate ha ke ne ke arohana le yena o na ile a leleka ka tlo le bana ne re phela Durban kwana ona ile a tla Lesotho mona re lata a ba ke lo phela le yena Durban e se le motse ka le agwane le ntate e se le motse ka ba 20 ya metso e mine ho ya ho emihlano jwale o mpolella ho wena taba tsa hao le ntate di khitlile boemong bo di khitlile fela ha di fihla gona mono ntate o bontse go ka nnete a keke a kena ditumellano le motho ya
ntseng a ena le ntate ya ntseng a phela eya ntate mme o bo bontsha hore ntate no le ha ka etsa hore a hlokahale ho ka etsahala hore ke la tuwe monana ebe ke nna lo rwala thapotho ke nna mosadi wa ntate empa ka nna ka nnete ha ke ne ke sa inahane jwale empa ntate o mpolelletse he ke thabile ho utlwa boimaikutlo wa hae mme Pelo E Ja Serati e ne tswele pele empa tlele ntate ya tla nthabela ya tla ngata le nna ke mo rata ha ke so fele moya ke a leboha a kumpolelle wena fela ntate ha o no mo shebane le ntate o no ka thabela ho phela le e ne le ntate nne ke ne ke ile ha ke qala ho mmona fela ka mokgotsofalla haholo ke batho ba maka ke mokgotsofalletse tshebahalo ya hae seemo sa hae le kore wa mmona ke ntate ya seng a le ntate ke ntate o ikarabele ke ntate a moholo la se moholo a ka lo fela ke ntate e bileng a itlhokometse ba ke rata batho ba itlhokometse ya mme mohi he wa bona hore le wena o hlokomele taba ya bohlokwa hore haeba o ne o le lenyalong mme o arohana le motho wa lenyalong o batlisisa hore na o batle taba tsa molao hore na ebe wena di ubeya kae ke thuto e re thutileng yona se sena ka jeno nna ne o lena la Pelo E Ja Serati mme boemong bona jwale ka re le ka hlalosa he hore re na le dimpho tsa sena ka jeno ntho ena ke le ka re ke ntwana ka nke surprise courtesy of Vodacom Lesotho. Vodacom e fa fono e le hore wa tseba ho tlotla kgwedi ya lerato courtesy of Vodacom Lesotho e fa fono ena e bitswang Azumi V4 Plus. Ke tshepa hore le wena mme ka nnete o tla kgotsofala ke mohlomong tla o thoba le pelo ena na haeba pelo ya hao ha e thobile le hona jwale mme kore ke utlwa ke lahletswe le ke takatso ya dijo ka tsile kgethehileng fela ke leba Vodacom le Pelo E Ja Serati ke lebo haholo ne tswele pele o thabisa batho ba hona le jena maikutlwana ka na ile kwana empa hona le jena Vodacom ya khutlisitse ke thabile bile ke lebile Vodacom le Pelo E Ja Serati ke a leboha mme a se ke o lakaletsa ka tla o sepa ka moso o tla fumana motho ya ne e ntsong o molabalabe ne ke a mohloka ka tsile kgethile ke a mohloka ha o be jwalo mme ke a leboha ke lebohile thank you mme mohi ha jwale re na le ntate ha re utlwa re na ntate na o tlo re taba tsa hae di tsamaile jwang le mme a go go bolele he o bona taba tsa hao le mme di tsamaile jwang no a di a tsamantla kgetse di ganetse a go go qaqa na be di le tsa khitla kae ai ha ke batlo ho ke na taba ntse ngata haholo ho ka kutliso ya ka lenyalo la hae la pele a me lenyalo la hae o la ba le molekane nne ba qabana ya ba gwana fela so ke nka nna ntse le phela kutliso ya ka empha ntse le phela so ha ke batlo ke na ditaba tsa batho bao ho senang bopaki ba hore ha ba sa phela ba ha isa le monna le mosadi because o la ba le lenyalo o kompolele he mmemba ilaga ha o mo sheba na ene le mme ono ka thabela ho phela le yena ai lo era o tuisa ke bia hore intate a ke re ke a tseba hore ke ntho tse ngata tse etsang lerato le be le teng nese e ka nnete ke ne ke re ke tla botsa potso e nngwe empa he ke kopa ke di otle mo hatla kgwiti re hle re qi hona mona ka tloele ntate ha jwale ntate ka nnete ke lebohile boteng ba hao tsa sena ka jeno le nana la Pelo E Ja Serati la ile mona go ntso lo phomola empa he ke tshepa go tla no re tshepe hore re lo bona gona ga thusetsa jwang o fumanela motho ena o mmatlang empa he ke re Vodacom Lesotho ya o leboha e le mokgwa wa ho keteka kgwedi ena ya rona ya lerato courtesy of Vodacom Lesotho yo fa Azumi V4 Plus ke fono e tswang ho bona e le mpho ya bona e le bona ba tsheditseng nano le na tsatsing le nna la ka jeno ntate ke a leboha ntate mohi ho bile jwale se sena ka jeno lenaneo la Pelo E Ja Serati mme he hopola ha wena o batla fono yane e re boneng he e le mpho e tswang Vodacom Lesotho wena o ka ifumana Vodacom Center e haufi le wena fono yene ke boletse fela ke yona Azumi V4 Plus
tsa sena ka jeno he lenano le le tshitswe ke yena Vodacom Lesotho mme re ne re le ka mona ka lenses in ke bona ba ne ba re tshwere ha monate ka dijo tsa bona tse monate ba phetse ba iti ba rona tsa sena la ka jeno wena o ntse le monyetleng wa ba teng lenano la Pelo E Ja Serati ha o ka re tshwara ka mohala ka wa ya mane le boteng la rona la Facebook ka potla dufsintsa rona LNBS hore ro batlele lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pulareng hi papatwe gets a partner.